Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík September mac 2024-or bicíbbar Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor media torfóttu onorá beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar programor mazé Rohingya ókkololla zoruri modot hísafe Amerikanor torfóttu 119 billion dollar abar modot di zaibo hoódde ínor hóbor. Bormar military zai zulum gorédde endilla operation ókkolore, decór bútore Rohingyare óiti aró dhoilla dhoilla koum ókkolore zulum gorí aiyédde yíanor torfótti kúla tamaga luwa kuañrer zimma asé dé ítarar weapon loiyaré. Aró cécottí Arkanor Rohingyar itihacor, Rohingya zubanor tarana loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor media torfóttu aziya házir óiyi. Rohingya ókkole de ar ítarare gosí raikké de Bangladecór oinno oinno zaga ókkololla bóli noiya modot hísafe dollar 119 billion foijjonto dibo bóli hoi Amerikanor torfóttu hoi giyé. Kúla tamagar General Assembly mazé goijjé de. Ek kinare gorí Rohingyar mosolare world levelor nomaindagirir mitinor mazé Amerikanor nenge caré wonjit anar torfóttu hefazoti ladde ar dimokrasir kuañrer fathor world levelor wonji uzra ziyaye ehón modot ín didaibar programore elan gorí giyé. E modot ínore zulumor zoriya jan basaibálla bóli dái aái giyé de endilla Rohingya ókkolore hefazoti dibolla de. Ar hítara asé de zagat háibar loibar dhoilla dhoilla zorurot ókkolor modot ókkol bóli hoi Amerikanor nenge caré wonjit anar torfóttu thop pence goijjé de yíanor mazé batalai. Yar baade mousumor abuhawar mosiyot ókkolore preparation loi fare fán, refugee ókkolore modot di fare fán, elahar somaz ókkolor mazé modot ókkol di zaibolla bóli yó hoiyé. Bormar fossím dhákotti asé de Rakhine State ot 2017 salor mazé óilde zulum ókkolor zoriya aáiza foijjé de Rohingya ókkolore Bangladecór torfóttu gosí raikké de héndilla ar hítarare modot ogaira ókkol diyé de ínor mazé yó internationalor somazor mazé Amerikane modot ókkol diyaiyér. 2017-or Ogostor lóti cúru gorí elahar bútore Rohingyar mosola ókkolore Amerikanor governmentor torfóttu dollar 2.5 billion foijjonto modot di giyé de yíano Amerikanor nenge caré wonjit anar torfóttu zahir gorí batalai de asé. Rohingya ókkol nizor wotoni zagat zaibolla bóli Borma ar Bangladecór de kúla tamagaye joining gorí ham ókkol gorí zaibo de. Ínor baade Covid biyaramor furonor baade Bormar mazé military ana kúb gorí felaiyé de ínor halotor zoriya ham ókkol geranzam ar zamila óiye. Yar baade Rakhine State or bútore Mog bagiye Bormar military loi lorai ókkol doromoro gorédde asé. Ínor mazé Rohingya ókkolore nizor wotoni zagar mazé firai loi zaibar ham ókkolor halot ókkol tonkisi ói giyé goi de yíanore yó hoiyé. Ei ham ínor bútore Rohingya ókkolore ítara modot di zadde elahar somaz ola ókkololla bóli Rembung Rembunge nokuladde héndilla óigil goi de halotor yó kúla tamagar torfóttu húciyari dil de asé, yían óiye de Voice of America Myanmar News or hóbor. Bormar mazé military estemal gorédde hawai lainor lorai ókkolor mazé boro boro hátiyar ókkol maronor zoriya beca beci public decóitta ókkol mori nuksan ói zargoi de héndilla asé de yían internationalor somazor torfóttu lo akuaredde lutashen sanamu updere cúp gorer bóli hoi kúla tamagar world levelor zimmadar ekzonor torfóttu hoiyé. Ehón Arkanor mazé óiye de tonkisi mosola ókkol zin asé, íror zoriya manúic ókkol beci dukkór halotot, hái loi nofari muckilor halotot fori roiyé. Decór agagura hátiyar dóri de tim ókkolor bedi bekka ókkol amor sáñte ói zargoi de yían military ókkole groundor mazé sundor goi de hétolla bóli hawai lainotti boro boro hátiyar ókkol estemal gorédde ínor zoriya decóitta ókkol beca beci nuksan mori zargoi de endilla ói baade aró beca beci manúic ókkol refugee life loi ói zargoi de yían kúla tamagar Latto Mahamenji Nada Al Nashifor torfóttu Luwa Kuarer konsili mitinor mazé hoiyé, Bormar militariye ocimana zai zulum ókkol gorédde, iínor list loi milai saileyó, Tairansa lenne keén goijjé dé kessú tim ókkoleyó aró pablikore beci hótora zulum ókkol gorédde héndilla yó asé dé yíanoreyó zehér gorí deháiye. Mog bagi loi militari loi dini timor mazótti Ruáingga ókkolore honímikká tagi nofaré dé héndilla zulum ókkolor hálotor mazé gorí félaiyé dé yíanoreyó húciyari dibolla zahér gorí deháiye. Militari ana kúk gorí baade 167 zon manúicoré teiden dibolla ordar di féli baade aró hítararé teiden goríbolla bóli asé dé iínor uore becá-beci ocánti zahér goijjé dé yíano Kula Tamagar Latto Mahamenji Al Nashifor torfóttu deháiye. Beci tonkisi mosola ókkol óigiyé goi dé 3 bosóror uore ói zaigoi yáre baade naingerer hókkol mikkátti nuksani ókkol aizar goi dé yían intarnecenalor torfóttu respons goríti bolbola hom óiye dé yíanoreyó zahér gorí deháiye. Decótta pablik ókkolor uore militariye ocimana zulum ókkol gorédde, iínot bol gorédde hín. Iínor zoriya militarire peline estemal gorédde tel ókkol decót gola dé iínoré bondó gorí félibolla yó aroz goijjé. Bormar naingere praizingor mazé NUG, Amyotha Nyunyuere Asura óiti, Tairansa lenne keén goijjé dé tim ókkol óiti, dimokresir ektivitis gorédde hítara óiti, ekku fúañti milmilator fúañti Bormar fiucarore aiyédde thaimor mazé bála óibo dé notija gúa tuwai zaibolla bóli Kula Tamagar Mahamenji Nada Al Nashifor torfóttu húciyari diyaré hoói giyé dé asé, yíano Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziyar program eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.